bom sini pakai neng. Boban jadi bless ni, boban jadi kan gonglung. Tamruk terang kan neng orang ni. Tentang macam ini, langkah box, langkah kesu, langkah. Kita malangkah. Bless ni. Betul. Apa hakai jeda uduk nahamani EM ni sajung bay MDC Runeil Debbarma ni sajung bay. Apa hakai uduk nahari je bagzak tamani. Noni motamot tamo. Ani motamot. Ini aja uduk nahamani. Abo kini tangtung jibano teng busai tanah. Kini cikla juruno. Kini Manwi, salsa, ini drugs, walk like tomero, baru salsa ya kare, sengbai baksa gedali tangan ni, ani haksa kawanku. Emne tabu kami ni cerai dok jate khelabai kering tonamote, sakdu kaham tonamote, obake gan tabu music system tabu iko tamung tai khelani mani rok je bagja mane, hai sebele. Abo khelani mani baka, kini tamdane baka, kini Bang mak kerana nak rubaka, abo udung nama ni, abo kini sikla jubok dong, sikla somas ni borok. Jangan kami bersama nak ni ang sekuan tu. Ini dorok apa hakai mani nak Jamileng, harkal ni. Jamileng. Je lai thangnai bisirok apa hakai tabu 25 বছর রকম যেটা লাই থাংনাই সরকার যে লাই চাই থাকমানি অবা হাkai manai tamung thungmung ni degi bagzagi je tong agi ni je amtiro ang 25 bosri ang asaima semtiro bagman yako ba mayako ani bore boyasa suburang thaka tamsi ketal haima dogo ne aba hakai udog na hamani tabuk em Runeil aba hakai bini udog bai jeta bini tabuk MDC ni fan ni rang bai jetu je tamung jeta music system jeta bass guitar tabuk kesiu bidal ni mane bagzak tomane bahero khaka abo beleke tongkhoka ke mo Tipra mo tha ni bisinti je bagzaki tongmaro mo kaito ni lobjangma mani ro guitar ro keyboard ro bebak kaito ro lobna ni bagi ke abo bagi tongmon bagi ang kha khayo kaito boro subanai ani wan sumata kaito boro teb subathuk buti hai borok do ke bosur Christian nong ni morok simia kirtan bangmo nuble o ko kirtan tamani harmonium ro mitim rok abo tang bagwan nugo min hel Christian ro sim bawa akok dia jotonon bagi to jotonon bahero mata nga oba hake manai belai tong thoka wansu da man oba hake bagjaga na nai amni wansu maya ambo dei kai to ne subathung nei yang kakai kakani sinimu ani sino kang Bagwi charge president ungtamo Bagwi charge angke Dhoniram Debbarma dikol Dhoniram Debbarma bini naikol maro tabu gobangma thayano aba hake bini amsai hindi phataro hindi gobangma aba hake je sakhamia tabu nugung sugerong aba hake tin nok tabu dalbidal bai no subaitung e abo no tamro abo hai chuba ma to ka Hancock abo hai sini Tipra sa leader of bisingo duba do karo bisingo abo hai leader of to sumono pula man sini thani man playu ta abone age rok to bang ma sini bisingo sini Tipra sa do karo bisingo leader of sai thang mantri rok sai thanga leader rok sai thanga egono bongni nahar mumbai tabuk bini tabuk je osini yemni nasimung bai Runeil ni nahar mung bini ideology bai bongni ideology onak khelai ja abgi boni bagai bono sung kai to bote subathung go khani bagai samai khaimane bagai bote bo khaimana ningthung tebo ayuk logoi tongthung ne a samung ka han tebo khaimana ingthung go phaba tebo sung sana ingthung abono sung kai to ni diayo hamba